Afi ka ɖekakpui movitɔ ya ɖe? Mary J! Mary J! Nu ka dzi ge nèva? Medzi la kpɔ Chief. Hmm. Hey, Mawu nye, nenye be medzo le gbɔwò yi xɔ me, trɔ gbɔ va gava kpɔ le afi sia. Nu si matso kple wò madzɔ dzi na wò o. Nɔ afi sia megbɔnɔ. Medzi la kpɔ Chief. Mebe medzi la do go kple Chief. Makpɔ nu si wɔ ge le lia ɖa. Ne kpɔtɔ le afi ma. Ne kpɔtɔ le afi ma. Mele afi aɖeke ge va se ɖe esime makpɔ Chief o. Enyo. Mebe medzi la kpɔe. Nebe akpɔ Chief alo? Meɖe fu o. Megbɔnɔ. Frank, afi kae nèle? Ŋutsu aɖe le nye agboa dzi le afi sia. Va nàva kpe asi ve nɛ. Ne àkɔe vɛ da ɖe tɔgba me eye mègagblẽ nyemetsonu aɖeke ɖi o. Le se nya si megblɔ na wòa? Movitɔ. Kpɔ ɖa, ɖo tom. Nyemele sisim o lo. Ɖekoe mele megbe yi vi aɖe. Matrɔ va. Matrɔ va na wò. Nɔ te na kpɔ ɖa. Nye velia nyemable wò tɔ nye vɔ o. Hmm. Ɖe la te dze mea? Nɔ anyi. Aleke la te gblɔe be manɔ anyi madze eme esime nye srɔ̃ɖeƒea le kuxi me? Nye srɔ̃ɖeƒea le gbagbã ge elabe nye tsɔsivea le nu gblẽ le nunye eye wòle dzi le gbɔgblɔm be manɔ anyi madze emea? Ah! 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 Susu aɖe va na. Mhm. Ye nye susu ka? Dɔ amewula nua vevi. Ha. Nyemate ŋu wɔ nu mɔ. Ɛ̃? Hey. Nenye be megblɔ na wò be nàwu ne wò srɔ̃a, labe mele nu baɖa ɖom na ye. Ɛ̃. Ke zu nu vɔ̃ vɔ̃ wɔm le eme. Ɛhɛn, nya si gblɔm mele ema. Ŋlɔ be nu vɔ̃ ƒe nya gblɔm nèle ma. Yi ɖe edzi ne nàwui. Bɔbɔe ɖe. Wò ya mègaxa nu o. Nye ŋutɔ manɔ megbe nɔ míawɔ nu sia akpɔ ta nɛ. Hmm, dzi megaɖe le ƒo na wò o. Míawɔe. Míabu mo nɛ. Le ka ɖe dzi be tagbɔ ye yi da nɛa? Aƒenɔ míwui vɔ. Amewula xɔŋkɔwo míenye. Míde tu wòku zi ɖeka. Alo ɖe nèdi be nye ŋutɔ ayi ava kpɔ eƒe ŋutilã kukua? Hmm, fiae mea, miva xɔ miaƒe ga mamlɛa. Enyo mi si. Hey, Yesu Kristo. Mawunye. ɖo ɖa be woneva wum. Mate wum o. Tɔgbuinye ŋgbewo ƒe nusesewoa, wonɔna du kple ɣesiaɣi. Ɖe nate dzidzɔ nye aƒea me vava? Nyemadzudzɔ va se ɖe esime matrɔ xɔ vinyewo o. To mɔnu aɖe dzi nàgblɔe na Chief wòaɖe asi le woa ŋu nam. Dogo le nye ʋua me. Nyemado go o. Netsɔ nu dogo le ʋu me na. Vinyewo dzi mele. Le sia si megblɔa, mele vinyewo dzi. Mebe kplɔ vinyewo va ne. Ne ŋutsu ma menya ŋɔli oa, ke le adze habɔbɔ aɖe me. Nye ŋutɔ koe de tu le kaka ta gbɔ ke eye menɔ afi ma kpɔe wodze anyi ku. Eye hã ɖeka tɔea, egava do ɖe mía dzi esime míenɔ nu ƒom kple wo velia. Nyemable o, nyemese gɔme o. Ewɔ mo ya ŋutɔ. Em. Hey, nye velia nya metsia metsaka va xɔ ne lo. Eye nyemable o, metsaka kekeŋ. Eme taflatse ɖo tom. Ele be nàyi ava wɔ biabia ku ɖe afi si ye ŋutsu ma tso enu. Aleke o? Ne mate wɔe nenema oa, yi ɖe srɔ̃wò gbɔ ne nàɖe nu ɖe sia ɖe me nɛ. Ne le wɔe kaba alea dɔ dzi o. Elabe nyemeganya nu si mawɔ. Ɖekakpuivinye. Nɔnye. Nu ka kple nu kae nènya ku ɖe tɔ ƒe bizinɛsia ŋu? Em, tɔnye ƒe bizinɛsia? Mm. Mm, menya nu vi sue aɖe ku ɖe textile ƒe adzɔ si wòɖoa ŋu. Gake menya nu sɔgbɔ ku ɖe microfinance siwo wòɖoa ŋu. Nu ka tae nèbia? Hmm. Vinye, nu madzɔkpɔ aɖe le dzɔdzɔ ge le madzidzi me. Abe nu ka ene? Nènya, medi be nàwɔ wò ŋutete ɖe sia ɖe kaka ne textile ƒe adzɔ ƒe agbalẽa dodoeawo woate ŋu ɖo wò alɔwo me nèsea? Elabe afi ma tɔe hena ga vana nɛ. Nu ka wònye le dzɔdzɔm nɔnye? Ɖe nane li si gblɔm mele nam oa? Wò ya wɔ ɖe nya si megblɔ na wòa dzi ko. Ah. Gake mi kpakple tɔnye mlɔna xɔ ɖeka me. Neɖo la nye afi si ye woma vevi mawo le. Mewɔ nye ŋutete ɖe sia ɖe. Medze agbagba dzi le afi sia afi gake nyemete ke ɖe enu o. Eya ta maxlɔ̃ nu be wò hã nàvae dzi le afi sia afi abe ŋutsu ene ake ɖe enu. Enyo mesi nɔnye. Gake mekpɔ gblɔ nu si tae wòle be mavae dzi adzɔa ƒe woma dodoeawo nam o. Menye be nye dzava nye adzɔa ƒe tatɔ nenye bena tɔnye megava li oa? Aleke la wòanye tatɔ na adzɔ gã aɖe si nue menya naneke ku ɖo o? Dze agbagba nàzã wò susu zi ɖeka teti, vinye. Em, em, Nena dzika le nye tsom. Nena mele vɔvɔ̃m. Ibe! Menye ŋkumekɔkɔ alo kɔƒemetsitsi ƒe nyenye sia o. Nyɔnu ma la te ŋu do afɔkua me. Alo! Alo, Ibe! Alo! Ŋutsu ma gava nye aƒeme ke eye wòva le ŋɔdzi do nam be yeana edzo la dze míaƒe aƒeawo dzi nenye be wòdogo ƒe srɔ̃ agbadɔ ɖekakpui aɖewo ɖo ɖe yi yome bo ne wòyi kea. Ne be lɔlɔ dɔ ɖekakpui aɖewo bo ne va yi wuia. Nya si wogblɔ na ame ma, egblɔ bena woda tu kaka akɔta na yi. Vɔ ɖe tɔgbuiwo ƒe amenuveve ta, ekpea mete ŋu ɖo yi me o. Ɖe nègblɔ nya sia na Ibe wòse vɔa hẽ gblɔe nam. Meyɔ Ibe zã sia me le kaƒomɔ dzi eye megblɔe nɛ. Gake egblɔ bena lɔlɔ mete le ŋutsu ma ge o. Ẽ, lɔlɔ mate ŋu ŋutsu ma o. Gake ate ŋu Tifo dogoe ale bena wòakpɔtɔ anye esrɔ̃a. Nu ka wòle be mawɔ? Nu ka tutu ye mawɔ? Tsitsia nuɖoka. Yi ɖe Chief gbɔ ne nàva yi gblɔ nya sia nɛ wòase. Chief Odogu gblɔ nam bena nyemagava yeƒe aƒeme ke o. Eya ta nyemegale nye afɔ ka ge le yeƒe aƒeme o. Dzidzi nele be wòakua. Hẽ gblɔ na nu si dzi nele ema. Megblɔ na nɔ ese bena ne le dza da agba na ame ɖe nanema nya na do na ŋgɔ keŋ gbɔ alo nye megblɔ na wa. Amegã. Na miniti ɖeka matrɔ yɔ o. Ɛn sia ezã ɖe. We nɔ te la amegã. Ɛhɛn nu ka Menya tusue gake le tukara kple be yela ƒom kplo yela ƒom kplo. Ɖasi le nu fɛ. Taflatse chief, meɖe kuku na wò tsɔe kem. Taflatse. Wò ya tso teƒea. Enyo. Meɖe kuku chief, tsɔe kem, tsɔe kem. Nu ka wònye? Nu kae matsɔ ke wò? Agɔ ka le dzi ɖe dzinye? Chief, medze agɔ gã ɖe dzi o. Ya ta ye medze klo le anyigba le kuku ɖe na wò. Meɖe kuku tsɔe kem. Taflatse tsɔe kem. Taflatse chief. Enyo, tukara me ɖe tso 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 le kloa dzi. Enyo la, tso le kloa dzi. Awo awo, nye mate tso le nye kloa dzi va se ɖe esime la tsɔ kem o. Meɖe kuku tsɔe kem, tsɔ Nye mate tsɔ ke o nenye be metso le kloa dzi o. Taflatse, nye klo le anyigba xoxo vɔ tsɔe kem la. Meɖe kuku. Mebe na wò ne tso la. Meɖe kuku tsɔe kem. Menye wò ma vo tso le kloa dzi. Ɛn? Evɔ tso míadzo afi ma ɖa ne ma yɛ se nya si ye wònya. Vɔ míadzo nɔ anyi ne vɔ tso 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 la tso le kloa dzi. Meɖe kuku. Tso akpetia vɛ da ɖe ʋua me na ne sia. Va míadzo. Taflatse va afi sia ne nànɔ anyi. Ezi le tewò. Nu ka ta nèɖe wò afɔkpawo da ɖi ɖo? Meɖe nye afɔkpawo be matsɔ ɖee fiɔ bena nya si gblɔ ge mele noa, nyateƒe ye anyigbãtɔ hã la ɖi ɖase nam. Enyo tukaɖa meli o. Dzo nɔ anyi. Chief, nyemedze anɔ anyi le wò aƒe me o. Nya ka nèdze la gblɔ? Mebe na wò ne nɔ anyi. Ŋka ta nèdzo le nuwɔm abe nyɔnu ene? Hã? Taflatse, nɔ anyi le zikpuia dzi. Nɔ anyi míaƒo nue. Kpɔ na magblɔ nɔ bena ye sɔgbɔ mele asinye ŋdi sia magbɔn. Nye mele nuƒoƒo aɖeke dim o. Nɔ anyi ne nya si lia ne míagblɔe. Aha. Nu ka wònye le dzɔdzɔm? Hã? Eteƒe dzidzi ya nye megakpɔ kpɔ o. Tso kaka si me ɖekakpuivi wa wɔ accident kpɔa. Nu ka wònye le dzɔdzɔm? Chief, menɔ agbagba dzem be mawla nye nu vɔ̃ gake mete le me vam o. Tɔgbe nye nyigbawo na ɣeyiɣi vi aɖe be matsɔ ɖɔ nye vodada ɖo. Nu sia ta ye meva be mabia tsɔtsɔke tso gbɔwò. Taflatse. Nu ka ƒe tsɔtsɔke wònye bia nèle tso gbɔnye? Ƒo nu na Taflatse. Nya aɖe le medzi la gblɔ na wò gake Nye meka ɖe edzi be la xɔ dzinye se o. Nya ka wònye? Chief. Mewɔe nye tɔ na vi si woyɔna le be yeƒe vi o. Nu ka? Nya fufu ke nye ma gblɔm nèle na? Ɛ, e, nya ke nye sia gblɔm nèle? Aɖaba dze nèlea? Chief, ɣeyiɣi aɖewo va yi le tsã mea, mese ta mewɔ ahasi kple srɔ̃wòa. Taflatse tsɔe kem. Le be, nu ka? Srɔ̃nyea? Chief, egblɔ nam be mele ŋutsu me o. Ya ta ye mekpe ɖe nu. Nu sia mate ŋu va eme o. Mate ŋu va eme o! Hmm. Chief, kpɔ nye afɔviwo kpakple nye alɔviwo ɖa. Ɖe womeɖi fia be nyateƒea? Kpɔ dzesi si nele nye ƒodo dzia ɖa. Dzesi sia tutu le ƒodo dzi na srɔ̃wòa. Le be nuka mate xɔ nye sia dzi se le nye mate ŋui o le ewo nya ka wònye Chief, taflatse, megblɔ naneke na wò. Chief, chief, blo, nu ka wònye? Chief, chief, taflatse megawɔ. Chief, megawɔ. Hey, ame aɖe ne va xɔ ne. Chief, taflatse, Paula, nu ka wònye? Chief, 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 hey, medɔ vɔ. Hey, mi va xɔ ne. Na wa o. Na wa o. Ŋkeke eve pɛ kpɔtɔ. Ŋkeke eve pɛ woatso wetri kuku ga ne mí. Hafi nu siawo le dzɔdzɔm, ame kae gale míaƒe gatu ge na mí vivi la? Aɖaba dze nèlea? Fetsua koe nye nu si le susu me na wò. Ye koe nye wò kuxi vivi la ya loo? Medzi la gblɔ be nu si nele susu me na wò ya fifi la, ye koe nye wò fetsua. Ne meɖe wo be ŋutsu ne wɔ dɔ, ne woaxe fe ne ɖe ta. Ɛhɛ. Ɛhɛ, ne ne wole me, ne be ame aɖe wɔ dɔ kaka wòtri kpɔ ale be woaxe fe ne. Míaƒe nu nya gbɔnɔ. Nyateƒea. Aƒenɔ nye wozɔ. Nu kae dzɔ? Tsi fe loo. Afi ka wole? Ele afi ma ɖa. Mègaxa nu ko o, ẽ? Ela yi nèsea? Wò adze eme ko. Nufiala tɔ dɔ ɖo. Le axaya zã ɖea. Akpe nɔ ɖɔkita. Ah! Mesɔ akpe o. Nu kae dzɔ? E, ehiã be wòagbɔ̃ ɖe eme vie. Nu sia nu le nyuiea? Ne ɖo fiẽ yi me matrɔ va kpɔ mi. Enyo. Nye lɔlɔ̃a, nye lɔlɔ̃a gblɔe ne nu kae dzɔ? Nu ka tae mele nya aɖeke gblɔm o? Nu ka wònye dzɔ? Hmm. Ee, nye dzi. Srɔ̃nye lɔlɔ̃a gblɔe na. Ee, nye dzi, nu kae dzɔ? Nya ka le dzi la gblɔ be yemenya nu si tutu ne dzɔ. Nyemenya o, ɖeko meva kpe le anyigba wòle ɖi me. Eya ame kae nɔ gbɔ le afi ma hafi woyi ɖe ɖia me? Ye ɖeka koe. Nothing is hidden with Apollonia. Even all the cockroach no say she dey house. Now she be house girl, but now she be landlady. Every department they call her for answers. Even though she no talk, your name may be Anobi. Apollo, Apollo, Apollo. Nu ka tae nèzi ɖoɖoe mele nya aɖeke gblɔm o? Ɖe nya aɖe le asiwò la gblɔ ne ŋku ɖe mía viwo nua? Mía viwoa? Ɛhɛ, nyemese nya sia gɔme o. Biabia si mewɔ na wòa menye biabia sesẽ ɖeke ye wònye o eye meka ɖe edzi be le se egɔme nyuiɖe. Nye lɔlɔ̃a, em, em, nya bubu aɖeke meli ku ɖe mía viwo ŋu to vo na nubabla-gbalẽ ƒe nya siwo dzi la nye o. E, nèkpɔa, nubabla-gbalẽ ƒe nya koe. E, e, Aƒenɔnye. E, nye lɔlɔ̃a. Yi ɖe wò xɔa me. Nanɔ te le fifi ŋgɔ. Yi ɖokuiwò me ʋĩi koa le anya nya si gblɔm melea. Nu ka wònye? Mm? Nu kawoe nye esiawo? Kɔntrebale wònye aƒenɔnye. Kɔntrebale, kɔntrebale ne nu ka? Aƒenɔnye, nyemegate le nu sem kple to sia o. Ne ame sia ame di be yewoakpla tomeƒoƒoa, afi sia ko woƒona nem. Eya tae metsɔ akpoxɔnua tsɔ ɖe afi sia leke, ale be to mamlɛ wòate nɔ nu sem nem. Bu ɖa le ŋkuta ne. Hmm? Mebu ne bu zi le afi sia makpɔ nu. Le be ame bo ne dzo yi. Hmm. O Mawu nye, afi kae nèle? Nya kae ŋutsu ma va gblɔ na wò? Mègawa ye be yemenya nya si wòva gblɔ nam o. Le nyateƒe mea, nyemenya nya si wogblɔ na wò. Nya kae wògblɔ? Nyɔnu, taflatse, do go ɖa le xɔ sia me. Nu ka? Mebe wonedo go le xɔ sia me. Ne mehiã be maƒo nu na wòa, nye ŋutɔ mayɔ lava. Nu ka wònye? Nye lɔlɔ̃a ɖe le le nye nya le míaƒe xɔdɔmea? Ẽ, gblɔ nèlea? Ɖo to nyuie ɖe. Ne metso yi dua gbɔ fifi la yi, ne mevɛ tsɔ nye tsua, madɔ le aku zi ɖeka naneke madzɔ o. Tso ɖa le gbɔnye. Bu zi le afi sia. Mele nu xam ŋutɔ. Nye velia mele vɔvɔ̃m. Menye nyuiɖe bena nya si Carlo va gblɔ nɛa eya tae wòle dzi bim dom ɖo. Nyemele didim bena mabu srɔ̃nye o. Hai! Le kpɔ nya si gblɔm melea? Le kpɔ nya si gblɔm menɔ nu woa? Nenye be ɖee le ɖo to ɣeyiɣi si me megblɔ na wò be wonewuia, nu sia la trɔ zu ŋutinya. Ẽ, ŋutinya aɖe si eye amewo katã Gake woaŋlɔ mele be vɔ. didim be yeagblɔ nya aɖeke ku ɖe eƒe nubabla-gbalẽa ŋu nam o. Ha! Oo, nukae nye nubabla-gbalẽ? Nya ka wònye gblɔm nèle? Ŋlɔ be nubabla-gbalẽ ma. Afi si wòva ɖo ya, wò agbe kpakple viwòwo tɔa, woawoe nye nu si le vevi ɖe fifi lae. Nya kae nye ma? Nukae nye nubabla-gbalẽa? Nu si na míadzi susu nyui aɖe míaɖe fifi la yia? Nubabla gbalẽa menye nye nu si le vevi ɖe o. Stands to reap the fruit. Onye ọjọọ enweghị ezumike. Ị ma na onye ọjọọ na-anwụ ọnwụ ifere. Eo, eo. Be careful how you live your life. Be careful how you Where we go from here. Be careful how you live your life. Hey. Be careful who you hang up with. Be careful how you Apollo! Apollo! Mam. Apollo! Anye nye sia. Xɔtsɔ yina chief. Ma? Etoe kunu wa? Ao. Kpɔ xɔ le asi na tsɔ be na srɔ̃nye na. Wò tsi enye sia amegã. Apollo aɖeke nèfɔ ɖo. Mefɔ nyui ɖe amegã. Enyo. Chief, nye mefɔ nyui ɖe o tɔ. Nu ka wònye wɔ? Nèle sesẽa? Aƒenɔ nye be matsɔ tsia va na wò. Enyo em, akpe. Gake Nu ka? etsɔ nane kɔ ɖe eme nɔ. Hɛ? Meka ɖe edzi be poison ye wòanye amegã. Nothing is hidden with Apollonia. Even all the cockroach, you know, say she dey house. Now she be house girl, but now she be landlady. Every department they call her for answers. Even though she no talk, your name may be Anobi. Apollo, Apollo, Apollo. Mave dzi nu bubu aɖe va nɔ na ɖu amegã. Ɛɛ. Be wɔ salad aɖe va ne maɖu. Enyo mesi amegã. Apollonia today. Ɖe mate ŋu gblɔ nya aɖe na wòa? Faa late gblɔ nya. Gake meka ɖe edzi be menye nya aɖe si ke aƒenɔ o ɖe. Ao amegã. Enyo. Le ɖo ame aɖe abe nɔ ɖekavi ene si mate ŋu ma nya sia kplea? Ama nya ka kpli? Mese nya siwo ŋutsu ma va gblɔ na wòa? Eye dzika le nye tsom srɔ̃ la dzi be yeaɖe wò agbe ɖa faa. Ɖe nèkpɔe be nya si ŋutsua gblɔa nyateƒe ye wònyea? Nyemeɖo tɔtete aɖeke ade nu miaƒe ƒome ƒe nya me o. Gake medzi be nàdza ye. Akpenɔ kaka madza ye sɔgbɔn. Masu akpɔ amegã. Lãme xɔ dzo ne ŋutɔ ɖɔkita. O, mègavɔ̃ la haya. Matsɔ nu sia vɛ ƒu gbe mava. Enyo meɖe fo. Taflatse. Mègavɔ̃ la ka ɖe me na o. Dɔkita. Ɛn? Mele sesẽ ɖe. Ɛn? Enyo. Menya hafi le wɔwɔm. Taflatse yi vɛ de gaʋɔtrɔ me. Enyo mese metsi me va. Enyo dɔkita. Ɛn? Medzi la ɖo kpe dzi be nye nye vinyewo ƒe tɔ vavãe. Enyo enyo mekpɔe. Nya si gblɔm lea nya vevi ɖe ŋutɔ wònye. Taflatse. Ke nenye nenema ele be míawɔ ADN ƒe dodokpɔa na wo. ADN ya? Ɛn, ADN. Enyo ŋutɔ dɔkita. Enyo. Míawɔe. Kpe ɖe ŋunye ne nawɔ nu sia na. Enyo mègavɔ̃ o, mawɔe na wò. Akpe. Apollo, Apollo, ebe ahụ batara omegharị ya ebe ahụ tinyere isi omegharị ya Apollonia ekele ka o si amụ amụ ekele ka o si eje ozi ekele ka o si agba mbọ eyi. Ihe, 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 ihe.